paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, anawa manmat ni Kwarog. Kanayon da nga kuyog ka ni pari badong amapan agbartag. Kanayon kumot abagbagaan. Di nanto pa ikaskaso, ano as-asikasun dagitimulanan. Ay, nagpadaan da ka ni pari badong. Mabaybay anda timula da. Pati kano jeraap da. Laklakayan da dya pari badong. Isungsung na di Kwarog. Uray isungsung da no adda nakam na. Saan kumasumurot Di namot bagkatan nga isurot iti papanan na. Ay agnakam dantaw, no adamadi nga ibunga ti aramida. Ay palagi pamlap tajay ka anakam. Nakulaapan sa ti panunot na. Ha? Ay, bagbaga aktuman. Do umay ditoy. Nagalas day tay tsuram. Adda ka numunsun rin asumungad. Tulungan nakit day tamangan numadadaal timula ta. Ay, nakadamagan mo iti munson rin. Abay, Diyos daya. Tamo dati mapaspasamak, iti masungat. Imbaga nga rod ti radyaw. Apay kumasaan ka mamatay. Ay, kung kunadalang da jay. Tamnod da may padamag da. Anya kun kunalaan. Tulungan nakit day. Ta ipagapas tan tipagay. Ken apitan tan dagiti dadduma a maapit anateng. Ay, tila pagdandanaga maya. Isuaba bagitan, daytay tsuram, takanayon ka nga dandanag. Ay saus! Saan ati panagdanag kaw ti bimaketak? No dikat gapo iti konsumisyon ko kan ka. Nya, apay nga may nga konsumisyon ka kanya kaya. Kakaiso na siya lang tinangayat king ka. Di ka man ba daw? Ay, numaisublik la ko matipasamak. Di ka kumapinagtatakunan. Anya. Ay, si Mangpot kamit lang, si Kaabartak. Uy, sana Bartak tinagan ka, Uncle ko Kapitan. Naglawag ako arug-agwapo tinagan ka. Kwarog amang Martek, tinagan mo. Correct sound, Uncle. Correct sound. Chip, Kwarog. Tapisin ka. Chip ko namdita. Saan mo abagay ta mamartek ka? Ikatan ka to pa at chip ta nun. Ay, saus, sa dakila po ka o ti kabildatan. No ikatin nakachip na ano dangkay. Awanan ti kas kanya katuraid kan kalay nga chip tanaw. Ay di nakpasikatan. Ta dakar bengak amang ikatkan ka. Ikatan na ka diya ka nakamanggay. Ay, saan mo ta? Agbaliw ka, tapno di ka ikatan. Asikaswam kit di dagiti mulam. Ken aramidem ti pagrebengam. Kapanam, mausay. Ina, manggapasin di pagay kaw. Tao may kanumot tay munson rinain. Ay, agpada kayo, kinituyan ka. Mamati kayo launay, di tayo magbagada, monson rin. Apay kumadi ka mamati ngay. Imbaga na nga raw. Inwaraga magtiradyaw. Apay, tanggal na kita ti ulay. Ta amuda, no agtutaw, no saan. Amuda nga raw. Apay bagada. Adda magpaysong ibagada kita ka anyos. Ay, salbag na kita ang mga ibagbaga. Amuda nga ibaga ti bagyaw. Ngam, apay nga rod adida ibaga, no asino tinangukod, iti kaldingkaw. Nitatamit. Apay, amuda da kita. Ti panawon ti bagbagada. Sana tinangukod iti kalding mau. Kalukwang hidita kita usay. Sana kalukwan. Sige, inakaw. Sayang numabutan iti monson rin tiga pasek. Ipagapas ta ka din tipagay ta, Inteng. Ay una, magapas ko maamin sakbay nga umay ti monson rin. Sayang ti pagay, no saan magapas? Saan samot nga aggunggunay ni Kwarog? Kasanungay tipagay na. Ay, napanan namanin aya. Ay, jak amo iti dayja aka anakam. Basta nagkuyog daken ni Badong. Sigurado ang mapandaag lemes iti arak. Inton na bartek da. Kas dala pinadanuman atukak. Umariwawa da. Ay,
laklakayan mo't day dya apari badong. Masuron paikit din ni Marituyang kunkwana. Ay, asino matisaan ang masuron nga, tikas dya a klase titaw. Arag, mamati ka kaday, ti bagbagada ang monson ray na sumungad. Ha? Saan tata? No pimanaw ti ulap, awan to daw. No nayangain, awan to daw. Matarantada ki di amin na namang gapas ka na itipagay da. May mayat no matangkanan anaimbag ti pagay. Sa bayaga pasan. Ay, wala. Agpada tagayam iti kapanunutan na. May mayat no matangkinan na nalaing tipagay. Sakbay ang magapas. Iso nga, uraya ka matangkanan dagiti pagay ikaw. Kastak, mate, kuwarag. Nadagdagsin mo't lang tikilos na no natangkinan na nalaing. Kuray! Imay ka di itay ni Badong ko dito, Maray. Nakita alimma basta adwa ken ni Kuaraw. Ay, makumikom dagiti tattao amang gaagapas ka dagiti pagay da. Dagijay mo't adwa, sa balay ti pakakumikumanda. Nagpadaan da, Maray. Nangagko ti kunada. Asan ka no nga umay ti munson rin ditaw? Ha? Kasano kumati pan nakaamuda saan nga umay ditaw? Umalis ka no, wano mayangin. Ay, ikanakmankit di iti sardinas, Maray. Tadyak masangot aglutaw. Inakpay ngamin puro ti bunga dagiti mulamay. Di ka kumaikan ta ati dogan ti listaam. Ngamahay, maasyanak ngamin ken ka. Apay ngayon pag-apas ti pagayaw, kat saan pa'y una anatangkanan ang kail? Apay di mo nanggag nga umayan ti monson rin. Imbag ti adda maapet, ngam ti malayos. San siguro adumanon day tamon sunrain? Naa, pagkunam asaan siguro. Siyempre, saan ka day? Ano makatudtudo dito ayan tayaw? Saan nagangain? May tayab diyang ulap. Kat sabalin ti pagtuduan na ang kail. Pilosopo. Ay, minton kwan, nakarma ka di ta ibagbagam. Ngem ti aggaganat, may sagmak. Naa, Pinagapasyokit dahin dagiti pagayaw, kat di pa'y unay natangkanan. Nalpas kayon samot ang nagkapas, maribanang. Aywan, Mare, nalpas matlaangan. Uray umay ti munson rin, awan pagdanagan may. Ay, sa balimot kin ni Badong ko. Ta ipapilit na asaan ka nung nga umay ti monson rain ditawi. Pagkunaan na saan nga umay. Diyak man amukan kwa na, Maray. Masurunak, ngam awan mabalin ka. Kasanon no umay jay munson rain. Sapay asidag ti karayan iti talon yaw. Ay, managlayo si jay. Wan nga rod, Maray. Agin nasidag ti talon mi kadakwaraw. No umay dyan napig sa ato daw. Mapirdilakit de dagiti pagay. Sapay kumaata pumudno ti kunada. Asaan ka nung nga umay dito iti tudaw. Abay, anya tikinan mo, tim pagapas mo kidin, ti pagay mo nga dapay gangganos na paray. babalinin. Ha? Sayang nga may no umay di napigsa at tudo. Ahaw, mamatpati kan to, mate. Pugpugtuan da lang, ti bagbagada. Ani apugpugtuan mo't nga ibagbagam. Uray kitain tayaw, saan nga umay, titudo dito'y paray. Pagkunaam. Ay kit dito'y bukod ko aradara. Napigsa, ti radar kaw. Naa, adamot ay radar mo. Ay kit adda, hangam siyak lang, ti makakit kita. Ay, ingka kagapasan na. Ag tinulong kayo kan ni Kwarog no isaw tagapasan nyo tapagay yun. Ay, urayin may maamatangkinan analay nga paray. Dakkel taw, ti paglakon may. May pabayom to day tairik mao. Adun to ti agbalin apagpag na. Taginapas yaw asaan pa'y unay anatangkanan. Imbag laat, adda. Ngam ti malayaws no may ti monson rin.
Anya, kita malayaws. Danag yun. Aya, Sayang nga rin no malayos. No, magapas nga dagang ganos na. Oray matumag ano ipabayaw. No malayos, ni agrosing tunti rek. Sinayang nyo ti pagayaw. Ginapas yung kitnay na saan pa yung una natangkanan. Jay la tul ti dawat at dagang ganos na chayp. Natangkinanin, agi murdong nan. Ngam no inuray yung kumamatangkanan amin, naging ka ititil-til na. Diyawan ko mamatumag no may pabayaw. Ad-ado pa ititimbang na, no ilakom ti iray. Makamutan, pinnalara na na. Apay di yung tagapasan di pagay yung adwa. Pare ba daw? Kan ni Kwaraw. Ay, kapasin minto ito no naan-anayan, titangkin na paray. Why? Natangkinan to pa yan. Sayang aday tanong malayos. Ay, sayang matiad da ititil-til ti dawa. Nalagaan, titimbang na, no kilusing. Sabay planok nga ila ko ti irik kaw. Taso katakman ti tricycle kaw. Ay, oray siyak mo da. Gumata nga mamay, iti motor ka. Agkuyog tanto ang mapan gumatangan niya, tatabataw. Agtultulag kayo ang mapanggumatang iti motor. Di pala nagapgapas. Bang namnama kayaw. Ay, katuwa na paray. Sapay nagmamayat ti dawa ti pagay kaw. Ay, uray siya kang gail. Mayat mo ti dawa dagiti pagay kaw. Agarpad, dagiti pagay may. Isungad, padada mayat ti dawa na. Ay, wala akong masabi. Bahala na kayo. Timpadaway, nulit tagmaw. Umapapal sa amoy, itinatinta sa dawa ti pagay takwaraw. Saan mat siguro nga umapal? Mamati na lang unay itimpadamag ti radyaw. Hindamang kidi uminam. Kasapulan man ang tibagik ti gasolina kay. Gasolina unwarak. Ang damat gasolina ti motor ko, tata. Sa bali ti gasolina ti motor mau. Sa bali mo ti gasolina amasapol kaw. Tanaliknaw, ken naingay. Ang darak iti balay. Ingka mangalay ti manok yung apulutanin ta. Ay, saan na ka makakamat iti manok na naatap da. Ha? Naimbag ko ma, noon nakaapon da. Tadya lamang tilaw. Naggapuan manan ba daw? Agdiwar-diwar ka manan amagmagna. Ape aya apakasik naram, no diwar, ti panagnat. Madanaganak nga raw di jay pagay ta. Mangrugen nga agkuyom ti tangatang. Kasanaw no ibayakabak na titudaw. Ay kat ibayakaba na lang ah. Inton maibos tito daw, aginit tumulang. Kasano nga ta ibagbagada amon sunrain. Anyamon son rin aya. Aginit tumulang kung nalang arudain. Intong bigat aginitain. Gano saan? Kasanaw ti pagay ta. Awan ton ati kanan ta. Di pa'y madanagan dagiti marabutit at saan ngagmulmula. Si Kantoki day nanalawat rin na ipanta. Oray nalawa nga raw numalayaw. Talaga anapig sa daytoy amon sunrain. Ay, ada pa yun unit ti danom di tawaig. Ay, sigurado nga aduman ti mabsang ataltalog no kastoy. Imbaglakit din ata nakagapas tayon. Ay, una. Malas ti saan ang nakagapas. Sigurado ang malayos ti igituay. Ay, may san ni Kwarog asaan pa'y ang nakagapas. Sulpag namin. Di magin inumpir. Aramidin na. Anya nga tati aramiden na, no nalayos ti pagay da. Ay, anya pa ngay. Agdong-adong aw iti kapagayan da. Imbaga agapasan da. Di da magdangdang ka. Anya nga itaba daw. Manungal dawal ngagtudtudaw. Sigurado analayusan ni jay talaw. Ay, day tangarod kay tuyan. Sayang pa iti pagay. Ibagbagak ngamin itay. Ngam dinak dengdenggan. Ay, kunak ano sana matuloy day takong kunada amon son rin. Nagpadaan nyo lakin ni Kwarog a pinusupaw. Anya nga'y tinaganab yaw. Ay, sardeng na kumamog basek. Tay na makitaan di pagay. Kita pa itanalayusan sa mo ibaga nga'ing kakitaan. Baliktad at talaga to utak mau. Ay, hawanan tayo kunak na igatang ko iti tricycle kaw.
Ay, nalayos matain. Aywan nga raw, sayang pa itinalawa kapagayan. Nalayos nga agpaisaw. Ay saan na pakiranudan na nagtubo mo na mauprantirek. Ito na minsan. Patsi kung ti patigman iti rajaw. Ay oray siyak mata. No, day baga ti rayaw. Saan ko na pilusupwan? Nagbabawi ak itanta ba daw? Ay, maudi talaga ti babaway. Sayang nga talaga. Anya ngay ita, tatabadong ken kwarong. Nadadaal dagiti pagayo. Patin nyo ngamin ti pakdaar iti radyo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay at sagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panagdagan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Makapasurun ti kasta, kapitan. Ay, surun ka. Apay kadimanan ka ba dong? Naggapuwak iti barangay hall maray. Mangala ko may ti barangay clearance ka. Awan may ti parinting agpirma. Napanan na ngay. Ay, napangataman ni Jawitingan na. Ngata? Ay, masuruda ka talaga. Alakat urayam nga agsubli iti barangay hall Inton kwan, mapanak ni tabangir a barangayan. Taijayak ang mangalay ti barangay clearance ka. Anya? Kasapulak kumaitan kay. Mawan mo ni parinting agpirma. Pangusaram aya iti barangay clearance. Kasapulan nga ron ijay sirka katrabaho ijay ilay. Sandak nga awatay, noon barangay clearance ka. Aya, anya ngay atrabaho. Dishwasher lang makidi ti may sa restaurant, maray. No apa, kasapulan ti barangay clearance Kaun kasta talaga. Uray anyan sa trabaho, itakat kasapulan ti barangay clearance. Sa payawan ni parinting agpirma. Kaurayam Ununain ng tumot ti mapanijawitingan. Ala, agsubli kan tulaangan iti barangay hall, bareng maranaam town. Natuyang, nanda kayo mat dito yung barangay hall. Wan kwaraw, mga laak ko maiti barangay clearance takasapulak. Ngam awang kanumo ni Kapitan nga agpirma. Ay, kwa, nagpailay. Apay, pangusaram iti barangay clearance saya. Agaplayak nga raw iti may sa laundry shop ijay ilay. Kitnasken kanung adda barangay clearance. Aya? Ay, urahin yung warad niyang kalinding No sa dino ka tinapnapanan na Unaw napan nagtaya iti huitay. Ha? Ay, napan nga raw di dyan ilay. Ada kasarita na ijay, apada na kapitan. Di ko nam kiday. Ada ijay huitingan. Madama ti duty na dito yung barangay hall. Ngam sa balay ti mapanar aramidan. Apay ka di adiyo pat dyan, anapan ni dyan ilay. Napan ijay huitingan ko na ma. Saan nga raw? Napan ni dyan ilay. Ada kasarita na ijay, apada na kapitan. Anya nga oras nga sublay. Tsaka mo agsublin tulat na Bagbagam niyang kalmaw, kwaraw. Ngamain, adaw ti kabaranggayan nga grikriklamaw. Akanayon kano nga awan ni Kapitan. Ha? Kaya't nasawan, saan nan amar aramid ti pagrebengan na kas Kapitan. Okay, may tagsapa datatabadong kanana to yang. Kasapulan da kano ti barangay clearance. Apay, pangusaran da ko iti barangay clearance. Nag-apply da kano iti trabaho. Anya trabaho nga kat, bakit kadlakay din? Tsaka mo nagsublidan to ka na. Iso apirma mo ti barangay clearance data kasapulan da. Ay, katuna. Kena ko na ni nana tuyang. Nga do kano ti agreklamo ken ka.
Ngamin, saan mo kanong aramidan ti pagrebengam kas kapitan? Ay nagadukot nga mo dagita at taon. Akaslawan na saya anar-aramidak dito barangay tayo. Yay. Kasta talagang kail. No nasayat nga aramid, sanda makita. Tapasig abid daw ti makitkita da. No kayat da. Isudan tag kapitan. Sukatandak laangan Kita man tilain da. Mangkail, palagipan kayo lang. Amangan numaliplipatan yun ti pagrebengan nyo kas kapitan. Liklikan nyo nga minti sugal. Don't worry, tadyak bye-bye anti pagrembengak. Pakadadailam na itanggal. Isuan na saya at no ipangpangruna yung ti trabaho ito ti barangay. Kanya kaya ti agulbud ka dagiti tao. Tunggalag damag da kanya. Agululbudak latta. Di mo sungsung patan Panawam idan, nagdamag da. Namangan no damot makunada kanya ano kasta ti aramidag. Isu nga, agrasunak latta na. Ibagak nga da kasinara kayo di ilay. Ay, mayat! Tanong mga baka ikang ka iti balatom. Kaano pa nga mga bakayaw? Awan to pa'y nangabakan nyo rin na minsan lang. Isualiklikan yun ti sugalang kay. Apay marituyang, anya ti ibagam tay may ka dito'y balay. Adda ka din ni Kapitan. Ay, nasa pamutarimwar. Ken apay amasursuron ka. Masursurunakin ni Kapitan. Agasam, saan na pa'y apinirmaan niya barangay clearance may kinibadong kao? Ha? Pirma na lang ti kasapulan. Ngam di na lakat pinirmaan ang sakbay anapan ijay huwitingan. Ha? Awan dito'y balayaw. Kaya't nangarod asawain nga adda ijay huwitingan. Anya? Ha? Dayta, Kapitan. Kapitan Huwiting! Kurog! Ada ka? Ngay, ang galing tayong. Nakaragrag sa kamat ngayon may titibalay ka, oh. Nangabakak. Ikang ka iti balatom. Nabak kayo tingwiteng. Tagtagari ang mga noda makangag. Mano nga itinabak yaw? Nawadwad mo basit. Mabitlag at ikang ka iti balatom. Atoy. Ha? Ha? Oh, wala tamit nga agpaiso da ito inyawat yaw. Thank you, Ikang kamanti, kwarta tagumatang ka iti pagsangwanta. Uray ta, duwa tala ang mo't nga agsyak. Ay, katuwa na ang kay. Arigla daw. Munto'y nga rutan tigatang ka. Enteng, damagaw anangabak ka iti huwiteng. Nangabakak iti huiteng. Itad ko kang katidaduma ang kukwak tidaduma niya. Dayta ka din huwiteng ti ipangpangrunam ngar aramidan, Kanayon kanong awan ka ija barangay hall. Ha? Idin to tamasapsapa kamot nga agga po dito'y balay, iti inaldaw. Katno, ako agjut-jut ya. Anya nga rod ti kaya tasawan ti mangmangag ko asasawan dagiti tattao. Asika kanaw, kat kanayon ti kaawan nyo ijay barangay hall. Apay, asino ayan dahi tabang patpadakas ka niya? Agpili ka, inteng. Huweteng, wano ti kinakapitan mo. Anya? Agpili ka. No mas importante kan ka ti huweteng. Sige, agresign kan kas kapitan. Iko ay niba nang mit. No di mo matlaang maaramid ti pagrebanga makas kapitan. Agresign ka laangay. Ay saan Apay ta pag-resign ng nakmat. Agresign kan, inteng. Ha? Kababain ka laang. No agtuloy ka pa'y kapitan. Aday tamot huweteng ti ipangpangrunam. Inton bigatan ti meeting tayaw, kapitan. Ay amo, sana masapul kay bagam. Ipalagip ko laang, kapitan. Tama nga, no tumalaw kan tumanon. Tumalaw asasawam kagawad ko nang. Uwan mat, amang ano aglibas ka manen amadama ti meeting. Kaano pa'y naglibas Ay na, kapitan, di ka naglibak pa'y. Basta ipalagip ko kan ka, ang meeting tayo nga opisyalis inton bigat. Amo ka di. Ay sige, tada pa'y papanagayam. Wala daw ako na.
Anya, Sige. naa, nagdardarasan anapan. Mapanman ngatan ijay huitingan. Adda parikot ko, Kwarog. Iso ako mamang ako making ni Kapitan. Tabarang masulbar ti parikot ko kinilakay ko. Ha? Anda barikot mo kinilakay mo, di na? Awan, Kwarog. Awan mo't gayam ni Kapitan na pangibaga ako, ma. Ay. Hindi mo pigsaan ti sangit mo, di na? Anya ka diti parikot mo kinilakay mo, aya. Sige, sa akong ti pangibagaam. Barang at na maitulong ka. Apay, Kapitan kaya, tasika ti pangibaga. May sana ka, Kapitan. Ala, ibaga maun, barang at na maitulong ka. Kasanumat ngamin. Saan na kayat nila kay ko ti maturog ijay silad me. Anya, dahil tati parikot mo. Adda babae nila kay ko, Kwarog. Pahinga nga, bababae nila kayo, Mau. Itian niya agapaw. Diyan mo, Kwarog. Amo ko na apay. Anya ko matirason. Kasi tiaramidam di na. Kanayon kang agdigaos, nga uray sa bunla paglabati aramatem. Kanayon kang agsagaysay. Kita man tabuk, Mau. Kaslasan na nasagsagaysay. Kung nagsukat ka mo tayo, ti duster, Mau. Sa balin ti angot mo, di na. Kaslasan na nalablaban ti kawis, Mau. Anya. Kinuray dagiti anak, Mau. Kanayon mo idaadigusan. Takakutkuto da. Kwa. Nagdalos kami tani di balayaw. Tapno maragsakan nila kay Mau. No kasta sumangpat na nagkapoy ti trabaho. Kasta ka day. Wan. Mala. Padasam nga ramidan dagiti balakad ka. Makitam tao tinasayat a resulta na. Integ, anya jay damag ko. Anag sa saruno, dagiti mapan ije barangay hall nga agpatulong kan ka. Ngam, ni Kwarog kisumango kadakwada. Taawan ka. Adamit dagiti kagawad ija anak kadyutay. Angam si Kati Rumbang nga dayjay. Tas si Kati Kapitan. Daa. Anya nga ti diferensya na kagpapada kami nga opisyal. Ay nainteng, mangrugi ka man ngatan ako nak. Ay, at least kit di ata adan ni Kwarog. Nang bagbaga kadagiti ada parikot na. Iso nga awanan ti parikot. Apay, napanam ngamen. Napan ka manen ijay huitengan. Aniya ko ba? Oy nainteng, itiday tangar aramidam. Awan ton mayat amang ibutos ken ka inton sumarunaw abasing kawal. Anya kita awanan. Agresign ka laangan. Tadi mo mat maaramid ti pagrebengam akas kapitan. Ay na, kasta ka na yung tibagam kanyak. Apay, asin nung araw, ti magsukat kanyak no agresay na. Saan mo naparikot dayta? Basta agikat kan kas kapitan. Tadi kaket mangi babae. Ay, Kwarog, agikatak sa ngagpayson kas kapitan. Ha? Kay, sino ay ti sumukat kan ka, Kapitan? Ni Tata ba daw? Ay, sikan Ay, masadutak lang ang Kapitan ng kail. Nanti ba ng ano kayat na? Ay, kit uray asinon Apay ngamin ngagikat ka. Ay, jak masangaw ti kinakapitan ka. Apay, mas importante ka diti huiting as asikaswang. Ay, wala! Ay nanggal, nagbalbaliw kan. Taya ka ataya, ngaman ka lang mata mga bak. Saan mo't? Wun mat, sipod nagtaya ka itiwiting, na minsan ka lang nangaba. Iso nga ron ngagtaya aklat tabarang mga bakak to iti dakdakal. Sana nasayat ati Kapitan katagwit-witing ang gail. Madya kitaan. Ngamin, sugal tiwiting. Saan mo't aka na yun? Inal daw to, pay ngagpagna ka dita. Nga agsapsapol iti pagtayaan. Ay, sumardeng ka man ba? Timakunak, ipangpangrunam ti pagrebengam kas Kapitan. Iti kasta, awan makuna ti bumarangay kan ka. Kapay ka di atong kalumayak dito yung barangay hall. Kaya't kwa kasarita ni Kapitan, katjak madandanaw. Rimuar nga main. Kanayon nakasta.
Sabay ikamang kukumat, iparikot ko kenkwana. Urayim laangan. Amang ano addan to dayjay, inton madamdama. Anyamot tunday ta, kapitan. Pudno ka di tidamag kau, akan ayon ni jay witingan. Ha? Amang ano adda ijay ita. Ay, jakam mo. Ala, agsubli ka laangan, inton madamdama, dalmas. Sige. Itad ko ken ka ti cellphone number kau. Taitik sinaktaw, inton adda ni kapitan, ha? Anya ti kaadda, marikwanang, imay kamot dito balay. Wan, maray, taibagakan ka ti sao ti tattao kan ni kapitan. Nga anya? Ay, maray, bagbagaam ni kapitan. Ngamin, kanayon nga awan iji barangay hall. Huweteng ti ipangpangruna na. Ay, binagbaga akon, maray. Kat nasapamat arumar dito balay iti inaldaw. Agjote ka no? Pudno amasapa amapan iji barangay hall. Ngamrumwar mo't laang, kat saanan nga agsublay. Kasta? Inton kwan, madamag kon nga addagayam iji huitingan. Ala, bayam mare, takasaritak anaimbag inton agawed. Sige mare, bagbagaam ni kapitan. Sakbay ang madadaal nga interamente tinagan na. Anya ti kayat mo, inteng. Huweteng, wano tinapintas anagan mo, kas kapitan. Siyempre, tinapintas anagan ko, ha? Angam si kaamis mo timang daddadaal itinapintas anagan mo. Gaputa mas importante kan ka ti huweteng nga iso ti ipangpangrunam ngas asikaswan. No kayat mo nga agtalinaad tinagan mo anapintas. Unaem ti trabahom iti barangay mo. Unaem ti pagrebengam akas kapitan. Anya ti serbiti kanayon mo nga ibagbaga. Asika ti kalatakan, katauran, ken katurudan a kapitan no dadaelemait. Enteng. Tapno agtalinaad tinagan mo analatak, nasken nga agbalbaliw kan manipod ita. Sige. No agbalbaliw ka, sigurado nga agtalinaad ti respeto ti kabarangayam ken ka. Saan da kalaeng nga irespeto, no dikat ipatagda ka. Iso amanipod ita, agbalbaliw kan, tapno agtalinaed analatak tinagan mo. Sige, taaramidak da ita. Nasaysaya at analatak tinagan mo. Gapo iti nasaya at nga aramid mo. Ngam ti aglatak nga agpaiso tinagan mo. Gapo iti huweteng. Maawatam ka day, inteng. Uwan ba nang? Manipod ita kat agbalbaliw akon. Imbag nga oras mo, Angkal. Adda ka matiti barangay haul. Kahit nasaya ta adda ka, gaputa ada tungtong ita dito'y barangay hall. Unangkal, iso nga imay kami atanaw, tapno dagbantay. Tamangan no agpinangat manindag iti karibal na kabait, ken original white. Ito madamdama kat addadan ta. Maragsa ka na kang kail, tadda ka. Kunak no awan ka manay. Manipod ita. Una ti trabaho kas kapitan. Agpalbaliw akon. Ayaws. Adda ta amang support kan ka, Angkal. Ay, kapitan! Ituloy mo tagbalbaliw, tapno agtalinaed ang nasaya at tinagan mo. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sawalipay, aparang! Dito'y drama tayo, kapitan! Enteng! Insurat ken iti direksyon ni Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapang ay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon.
Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Paano ka, hindi bang tagto ya? Saan ka lumablabas di tatirsina ni Marikwanang, ah? Nay, sa dino ngay nga rin, tipag na. No saan ka lumabas di tatersina niya? Magnakan ijay ayan ni Kapitan. Anya, ay naganda yung ngay. Mabanugak mo ta. Yan mabanog, yan wang kaw. Saan nga ruda mabalain a lumabas ka di tatirsina di kumarik abaak? Taapay asaan na ya. Gaputakos ko silapan na. Ay di nakman ni ramraman. Nood na saan nyo nagkinawatan, dakailatan, tagsarita. Saan ka nga ruda lumablabas kunak no kayat mo anasayaat ka? Kayat mo, tauray si kakit iraman ko aguraan, ah! Anya, Waraw, sa dino ti paggatgatangan. Ijay tersina ni kagawad ko anang nalaklakang amin tila ko na kanas asidag. Saan kan amapan gumatgatang di tatirsina na? Apay mo ta saan? Kano nagsungay? Uray ata nalakamot tila ko na. Naglaingag ko silap ako namlano asinaw. Apay, kinusilapan na ka? Ay permi ah, isungarod ako na asaan ka agumatgatang di tatirsina na? Ha? Baak lang rudal, nagsungit pa yun. Suka asin bawang, suka asin bawang, suka Ay, asin Jack! bawang. Sa dino ti papanam. Suka asin bawang? Ah, papanam ko na. Ay, di nakman kasarsarita na natuyang. Tamalipatak di mapan ko gatangan, di tatersina di kagawad ko anang. Di tatirsina day taasungit abaak ti mapan mo paggatangan. Wana. Apay ay aday di ako marim. Ay, saan ko ako maridajay? Saan? Apay ngay. Ha? Isungarod na saan kan amapan gumatgatang ijay tirsina na, ta saan kami nga agkumaray. Nagado di ta tirsina amabalin mo apaggatangan. Apay apinayapayan na kang kail. Ay, itay ka pa'y ngay ayaban. At dangarudururaya ka pa sa heros ko abalasang. Ay, ika man gumatang iti pumadak. Diya akong mauray di pa sa heros ko abalasang No pumanawa ka di paradaan. Awan o sarek. Kaya't mo ay asugar-gar ti buok ko amapan iti barangay haul. Uray talakay ka mutain. Ay, suruam ki di tilakayan. Ayan nga roti igatang ka. Piso. Piso lang. Adayamat piso a pumada. Eh, jatirsi na ni kagawad ko anang. Eh, mabalin mo at tawaran. Basta bagam tinagan ko. Mabalin ayamot ti kasta. Ramidak mo dita. Tunggal mapanak gumatang iti pumada. Eh, tawarak iti salapay. Kahit patawaran mo ni kagawad ko anang. Kaya't nasa wine, napigsa ka kinikagawad ko anang. Isungarod nga ijay kaamapan. Ang kasanungay, iparit mo't ni nanatuyang nga gumata di tersina ni kagawad ko anang. Apay nga iparit na mo't. Nagapadan sa ngamin. Nabayag na nga kumarin. Agapa da pailaan. Isuan na yun dito igatang kao. Tay di sa bali at tersina ti paggatangak. Ay, pangalaak nga kaawang kwartak. Pispiso lang ti kwartam. Day tala ti imbate ni Antem a kwartak. Hey, si kanti mapan gumatang iti pumada manggay. Mabainak man lang at tumawar kini kagawad ko anang. Sapay ko na ni nanatuyang nga nalaing kanong agkusila. Eh, piso lang ti kwartak kagawad. Eh, mabalinak lata ka di agumatang iti pumada. Ay, mabainak no sugar-gar ti buok ko amapan iti barangay hun. Ay, katuan kapitan. Si Gudmat nga umay mon daw dawatan tilakok a pumada. Agin babayad ka laag. Ay, nadlaw mo gayam. Saan ka kuman a discountan? Ang mga nutuladam ni Kumarik at Uyang. Akal pa saan ajak pinautangan. Saan na ko nakasarsarita? Saan pa yun alumablabas ni Titersinak? Ay, puno gayam dyan baga ni Kwaraw. Pudno. Adapay damag ko akasarsarita na amin at tao tapno saan dan nga umay gumatang ni Titersinak. Ay, ure kasarita na kagawad. Jak surutan. Apay kuma? Agyaman akno kasta, kapitan. Nagaji pumada. Mabit laang ta mga laak. Ay, may salaang. Pag pumadak lay tangal daw. Oh, nagtoy. Oh, 5 day ta. Nagadumatan.
Katapno saan na ka maawis ni Kumari Katuyang, asaan na gumatang dito tersinak kapitan. Ay, saan to ang mapasamak na ito? Nayon ako iti may sa dayta pumadam. Ay, adan, adinak maawis ni Marituyang. Ay, umayak lang ta gumatang dito'y. Nay, abayain tataba daw. Nagadayo matanti pag namamapan di tabangkag mau. Ay, huwag nga raw. Nabannog kami ni Tinwangkaw. Nagasidaga pag nani jay sango ti Teresina ni kagawad ko anang. Ay, sana ka mabalin na magnadita. Iparit ni Tuyang ka. Ha? Oray sika. Paritan na kamatamag na ijay. Wine, di na kano'y lutlutwan. Numagna, dita. Ay, narigat ti kasta. Di nakpay kano'y timplahan iti kapika. Ay, dakala talaga tigura ni Nana to yung kinikagawad ko anang Iso surutek latan, ti kayat ni Tuyang ka. Ay katwa na. Narigat mait no saan na ka nga ilutwan ni Nana to yung itikanam. Agririn na ito yun ka. Nabanugay. Apay, kapitan, awan pa'y ni Maribanang. Eh, bakit? Wala pa. Awan nga rod kay nistorya. Eh, hindi kagawad ko anang ngay. Anya mo day siya ako maray. Nakaimimaw. Eh, saan mo't Umot-utang aklaan. Di nakpay pinautangan. Eh, kat mo pa pautangan nakmay. Libre pa no maminsan. Sika tasika nga rod ti kapitan. Eh, kat padasam nga umutang manan Itapay ta nagsulo account. Ay saan nun, kapitan? Noon na minsan pinabainan na. Jakun ulitin pa iti umasidag. Sana nasaya at dakaapa na. Ay na, urayom kapitan, nga agsinung bat, kan agpinungot kamay, iti dayjay akagawad Ay, mo. madi dakas data. Kababain. Ikan tayo kidi iti pagnakman na. Saan tayo na mapan gumatgatang ijetersena na. Ay, isa pa ado ti discount ko no sakti mapan gumatang. Papautangan na ka. Siyempre, Apay nga raw, dadi nakpinautangan. mas daawak man. Isula nga yata datersena na. Ha? Nagado dita. Anya matan chip. Nagngingi na tila ako ti sabali at Teresina. Agasam nga ije asinagat-gatangak iti 5 pesos ije Teresina ni kagawad ko anang. Ila ko da iti 10 pesos. Nagnina nga yain. Iso nga rod amas kayat ko lata ti gumatang ije Teresina ni kagawad ko anang. Uray ije sabali at Teresina. Nagnina mo tilod da. Apay kumasurutan ta ni Nana Tuyang. Asaan ta mabalin a gumatang ije Teresina ni kagawad ko anang. Ungaw, apay nga minasurutan ta. Isulaang matiyad da problema na kinikagawad ko anang. Saan ka pa dito balayo, paray? Nagadayo, nagnaamon pa rin. Iso nga binti kaya ni Tuyang ka. Ay, amukon. Agin ginura da tuyang kin kagawad ko nang. Ay, namuamutan, paray. Una, apay ada agtalinad a sikreto kanya. Wine, tasi ka nga minti kapitan. Iso nga mum amin na mapaspasamak dito barangay mau. Ay, matulungan na nga ta, paray. Karamidak ti ka ba ilak at tumulong kun ka? Kasta, ti kapitan. Anyat kaya't mo atulaw. Pagkapiyam kumaida, paray. Ay, wala na. Ay, mayat din na panunot mo Nagriga mga minuad dayo ti pagnaan. Ay, wala. Makabanaw, paray. Kagawad ko anang. Dituya kong Teresina magumatang tanalaklaka tilakom. Katuan mat nga men, nagkunaaya amapan kayo gumatang dita sa bali at Teresina. Doble, ti ganansyada. Nimat nga min Nana Tuyang. Ay na, saan nyo nga min apatpatyan dahi atuyang? Apay nga min aya naginura kayo. Kasanaw, idim mo na, may salang akin day, ti ututagan na. Idi si Marunaw, may sa kilo a bagas. Idi kwan, may sa kabanan na bagas. Umad-ado. Idi kwan, kayat nan nga utangan to'y buo at Teresina. Ay, madimot aday ta kagawad. Talaga ama day. Jakon imanugot iti day ta kayat na mapasamak. Kaya't nansamot nga ison ti aglakaw. Ay, jakman amo iti day di ako marek. Isumot lagaya maging ginura kayo. Ipautang ko kit din dati amin alako kenkwana. Ay, sana mabalin
Oh, sika, anya tigatangam. Nalipatak matan kagawad. Nakis-istorya ngamin kan ka. Anya, ay puunay kan. Ala, agawid ka tayong kadamagan no anya ti pagpagatangdakan ka. Ay, kapilitan na. Ay, unay matan. Makabannog ti kastoy. Ayun ay kabitin tuya. Kagabgabok pa lang ijay bangkak, ibabaw nak manay. Mapan ka lang maggumatang iti bagas. Di pala si kamay. Nabanugak nga rudan na nagtrab-trabaho dito balay. Mapan ka gumatang, no kayat mo timangan. Unayin, mapanakaon. Mapan ka mulagayam, itay kumapaya. Mano na ito ititid mo? 3-5 piso na ita. Lang, 15. Kanya kumangit, magatang na na ito 15 pesos. Ay na, damagatang na ita, inkakidain. Ay, asino ngay nga tate agpatawar iti lako da bagas. Waraw, adam mo ngagpatawar iti lako da bagas. Ay, awan ata tabadaw. Adda nga magatang na abagas na ito 15 pesos. Panagkunakat awan. Ayo, awanay, kasano da ito yung ngay? Ang padasam ati mapanijay tersina ni kagawad ko anang. Barang lakwan na kay ti 15 pesos a bagas. Ay, una niya. Ibagakan ka. Agpatpatawar ni kagawad ko anang. Ay, mapanak mangarod dita tersina na. Anya, 15, abagas? Ay, awan maitid ko abalor ti 15, abagas. Kaya bagbagada, mabalin ka kanong agpatawar, maray. Katuan mo, Ni Kapitan, patpatawaram. Siyak, san kiday. naibaga na day takan ka. Why? Iswa di mo kunain maray, nga da paboritaw. Ah, tsak kaya't nga agririri tayo. Alaman langan, lakwan ka man langan iti may sa kilo abagas iti day ta kwarta ma 15 pesos. Basta, timayat maray. Ngam ni tuyang mo, jakla pinautangan, gimoran kanyak. Tila ibagbaganan ka dagiti daduma. Ay, dispensara mo ni tuyang kumare. Tada talaga maday, nga ugali na, numaminsan. Alangan mat nga ipautang ko kenkwana ti amin alakaw. Madia. Kita man lang. Tada talaga maday, nga ugali na, day ta kumare. Mala, tabagbagak, maray. Nagsingpit na talaga ni Mari Kuana nga niya, paray. Agasam ngay, linakwan na kiti 15 pesos sa bagas. Di ka lang mabain. Ewan pa itipuunan na. Tinawaram siguro. Ay, sa paray. Diyak amaw, tagtawar. Ay, bagaam ni Marituyang adi na apapaan ni Kagawad. Tanday, nagsingpad. Wain, ibagaktuking Kuana, paray. Ay, mapanak mamut gumatang iti pumadak. Kay, tumawar ka, Mike. Eh, gatangag iti piso ah. Humanay ayamo day tapiso, paray. Umanay, kayak ni Kagawad. Ay, di ka lang mabain mo, paray. Kita, Mike. Linakwan nak ni Mari Kuanang iti bagas. Uray kurang di kwartak. Ijay tersina na tinaggatangam. Nagkunakan ka ang mapan ka ijay. Kit awang matimayat nga agila ko iti 15 pesos sa bagas. Adda! Sinursur mo kumaamin at tersina ah. Ay, mabainak. Nagringa ba daytan nga ipaparamid mo kanya akong ngay? Si kalaang mati gumurgura ka ni Mari Kuanang. Amin kami, gayem may. Gayo magkida, neta nagimot at taaw. Nagalas ti ugali na. Ay, si katinalas ti ugali na tuyan. Si katirumbang nga adaywan. Kaya't mau, te bagak ka nagiti amin at tao dito kabildatan. Nga adaywan da ka. Gapo itinaalas nga ugali. Na, apay nga aramidam day ta kanya. Di ka asi akaw no awanan ti gayem ka. Ay, kat talaga akaasi ka. Isungag baliw kan. Pati ni Kapitan, adaywan na ka. Ay, katuwan na. Amin ko na nga rod. Isu atin na saya at nga ramiday. Mapankan, makikapya, kini kumarim akwanang. Wait! Ay na toyang. Liklikam ti makiapa. Tapno na ragsak, tibiyag mo. Ay, lasigay! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para itira
Production ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangal.